Dile adiós a la tos con esta prodigiosa bebida natural. Aunque para aliviar la tos se recomienda tomar una cucharada de este remedio después de las comidas principales, también podemos consumirlo ante ataques de tos agudos. La tos es un mecanismo que utiliza nuestro organismo para eliminar los agentes extraños y el exceso de mucosa que se acumula en los pulmones y las vías respiratorias. A pesar de esto, sus episodios continuos pueden resultar incómodos y dolorosos, en especial cuando irrita la garganta e impide conciliar el sueño. Por suerte, hoy en día hay disponibles una amplia variedad de remedios que contribuyen a controlarla mientras se combaten los virus y las bacterias que la ocasionan. Entre las opciones nos encontramos con recetas 100 naturales que aprovechan las propiedades de prodigiosos ingredientes para reducir el exceso de flemas y despejar el sistema. A continuación queremos compartir una bebida muy especial con la cual fortalecerás las defensas del organismo para hacerle frente a esta condición. No dejes de probarla. ¿En qué consiste esta bebida natural para combatir la tos? Este remedio para combatir la tos consiste en una mezcla de zanahoria y miel de abejas. Ambos ingredientes han hecho parte de la medicina alternativa debido a los increíbles nutrientes que le proporcionan al cuerpo. Tanto la zanahoria como la miel tienen la capacidad de reforzar las defensas para crear una barrera protectora contra la gripe, los resfriados y todas las afecciones respiratorias que ocasionan tos. Su efecto expectorante elimina el exceso de moco y causa una sensación de alivio que permite dormir mejor. Beneficios de la zanahoria. La zanahoria es una hortaliza de sabor dulce que ha formado parte de la dieta de millones de personas a lo largo de la historia. Se caracteriza por sus propiedades diuréticas y depurativas que contribuyen a eliminar las toxinas del cuerpo para regular la circulación, la función digestiva y el metabolismo. También es una significativa fuente de antioxidantes que inhiben el daño celular para impedir el envejecimiento prematuro. Sus beneficios para la salud pulmonar se le atribuyen a su alto contenido de vitaminas y minerales como vitamina A, vitaminas del complejo B, vitamina C, vitamina K, hierro, potasio, magnesio, fósforo. Beneficios de la miel de abeja. La Organización Mundial de la Salud, OMS, cita la miel como uno de los mejores tratamientos para aliviar la tos y los catarros. Se considera como un suavizante para la garganta y, dado su aporte nutricional, también es uno de los mejores alimentos para mejorar las defensas. Tiene propiedades antioxidantes y antimicrobianas que inhiben el ataque de los patógenos en el sistema respiratorio. Actúa como expectorante y carminativo natural, lo que favorece la recuperación de las principales afecciones pulmonares. Sus azúcares naturales son una fuente de energía natural para el cuerpo y resultan beneficiosas para el metabolismo. Es un ingrediente completamente seguro para los niños y su agradable sabor facilita su consumo. Desde el punto de vista nutricional cabe destacar que la miel aporta ácidos orgánicos, cítrico, láctico, fosfórico vitamina C, vitaminas del complejo B, minerales, magnesio, yodo, fósforo, calcio, enzimas, flavonoides, esteroles, polifenoles. ¿Cómo preparar esta bebida natural para acabar con la tos? La bebida de zanahoria y miel de abejas es muy fácil de preparar en casa y se puede tener siempre a la mano para aliviar las molestias que vienen junto con la tos. El remedio es apto tanto para niños como para adultos y, adicionalmente, sirve como refuerzo para mejorar la salud visual. Ingredientes: 5 tazas de zanahorias, 500 g, 6 cucharadas de miel,
150 g. Preparación: lava bien las zanahorias y pártelas en varios trozos. Ponlas en una olla con agua y déjalas a fuego medio hasta que se ablanden. Cuando estén tiernas, ponlas en la licuadora y procésalas junto con la miel. Vierte la bebida en un frasco y consúmela ante las primeras señales de tos. Modo de consumo: puedes tomar hasta 4 cucharadas de esta bebida a lo largo del día. Comienza con una dosis por la mañana, justo después de levantarte. Las demás cucharadas las puedes tomar con cada comida principal. En caso de ataque de tos nocturno se puede tomar una cucharada adicional. Sus efectos comienzan a sentirse tras el segundo día de consumo, pero lo idóneo es ingerirlo hasta que la tos se alivie por completo. ¿Te gustó este remedio natural? No dejes de prepararlo en casa para mejorar tu salud y la de toda tu familia. Si la tos persiste por más de una semana y no presenta mejoría, consulta al médico.